Khrista zanc khou meic guayna ta thuanc riu e. Sai tuang RNBA tuang virtual ministry khou hei ai suanmei, sasuan thuy thay mak khwan sini, akhang ni kadam lan cham khang kadaw chamei tilam khang the hei Ravguangc ta thuanc ku e. Tat kanmei bu khou tei, aniu kandih kapwm khou football fans guay khang khumngai, football khumngai kumna tat kaylou kan e. Football plum hei aniu thay e, team khat rui kaniw rui chanlou nimei bam ta thayna kaniw tuang goal hei tabui tuang biang ta chan ni cho, tabui biang kai khang thing ni cho twmei tei kaniw thayna plup e. Tiki ganv khat rui kamei plup nimei tuang zat, kamei rui tam nimei tuang goal ta thay mak nga. Meic ramei kai khou chan gutmei phaan karana kakai khou chan gulou. Ram kai thei, meic ramei khang rana tii pat tii gut bammei tu e thei, kata ti hei tii paluplou ni tram e, khatni kata ti tabui sw khang mi khou meic guayna tuang ganv sw mana tina sw katu bam cho twna laga la dat puni. Aniu tuang panty khou ne, aniu rui tat nimei, aniu rui tamhmei goal twmei hei mpeyna kage nai e. Mi tuang goal tei tabui cho twmei how nthan thiak thiakmei, mi tuang vision twmei hei aniu ni mpeyna kage nai e. Aniu tuang mansei panty kandih khou lungc a bam bammei khou hei vision naimei hei mpeyna gay e. Meic guayna dammei tuang vision hei nai khang ni karam e. Kumna kandih khou hei ramh gaymei azuh phungc guanglou kanmei hei ni visionary swmei mansei howduhmei nunc, kaniw rui kungmei azuh guay ariu sin e, kaniw rui mi khang hei guang tang khang the twna, kaniw rui tamna karamhmei paan khou rui gaymei azuh guang a bam tuang e. Tau tuang ganv khou hei, aniu rui mobile khou rui, tablet, computer khou rui, larik hei ncham the, class nganv hei la the, ravkai nganv hei mi hei worship hei aniu hei kuna bam tuang the. Kummei tuang azuh phungc guangloumei hei vision naimei meic ganv saek rui, kaniw rui tamhmei paan khou rui e. Kumna, rav ta thay makmei nunc nganvna vision hei naina, gay gaymei vision hei nai e. Organizations azuh rui ni vision naina tam e. Kaniw tuang statement, company tuang vision statement, mi hei naimei rui nsin de. Meic simei nunc nganvna kaniw tuang vision hei naina kaniw hei, hei tei phungc guang khang twna kaniw rui katam e. Hitler rui katuang kandih ti hei kamei rui tamhmei khat khou kamei rui zaguanglou tuang the. Kumlana, tau hei Taliban hei ni the, kaniw tuang government hei, Islamic State hei kaniw tu gay hakmei the twna kaniw hei phungc guanglou tuang the, phungc guang khang karam mak, kumna tam mak bam gay tuang the. Kumlana, aniu khou ne, gay hak the twna bam sini false vision twmei hei ni nai khang chiu e. Kalam thu aniu mansei swmei hei katuan nganv aniu how ngam mak ge, aniu tuang wakhan, aniu tuang ningting hei thu nthuih mak ge. Tiki nthuihmei ningting naimei hei kandih kapwm ta damcloumei, tingpuk kandih damcloumei, aniu panty damcloumei, mi rui kamei rui, Ravguangc kamei rui, khatni kakhou rui naimei tuang plan tei aniu rui laatow khang kage nai e. Kalam thu kamei hei ramh guayna thay hu ngam e. Kamei rui aniu khang gay liangmei, chingkhiu nimei aniu tuang machun khang huduan tuang chamraeng guay tei kamei na rui thay e twna Jeremiah 29 tuang 1 khou hei now e. Vision twmei hei tabui cho tw e thei, aniu ruanglat khou rui hyloumei thu, makumh khou howmei ramh gay thei ndauhman twna sa e. Ntau sana bammei vision hei thu, aniu tuang panty khou tamhmei akhat ti hei aniu lungning mik khou howmei, ramh gaymei akhat ti hei aniu rui mi hei atuang panty khou, ramh gay the atuang society khou phungc guanglou khang mi hei gaymei khat the twmei tei howna, mi ta tamhmei hei aniu tuang vision, mi ta kau khou, sei tuang topic khou swna, ma vision hei mpeyna kage nai e. Helen Keller twmei rui, twmei pui e, kazanc tatmei pui e, kamei rui sa e, Ai, kamei kamik tiatna, kamei hei mpeyna kazanc tatmei, latrik heimei, khatni taanv mpeyna taloumei sw e di kamik tiat tuang kamei hei. Ti kamei kamik tiatmei tuang lam hei sa pw khou, lungning mik tiatmei rui sui diang de, mbaanv mik tiatmei khang suang vision maekmei hei physical blindness khang suang si de twna sa e. Latku dinc 29 tuang 18 khou ta ni sa e. Where there is no vision, people perish. Ravguangc rui ndauhloumei maekmei kandih tei zinzin zazana lungc puni na sa e. Ravguangc latdanv piupuimei tei sangaymei e twna luailou e. Hei sam thu, zinzin zazana lungcmei twmei hei Hebrew tuang pou ra twmei latkaeng khou rui han pat tuang e tu e. Ramh khat ti hei banglou makmei, napzu puni, ramh thei sam puni, banglou makmei khou mpuan aliu pumei ganv khou hunzin hunzana hun mutmei kum ta sa tuang e. Kumna ramh direction hei tat nimei tuang thiak mak pun the. Hunzin hunzana bam pun the tw tuang the. Kumpui zaeng khou vision naimei hei mpeyna kage nai e. Ki sa kanmei kumna aniu tuang vision hei thuiliangmei gayliangmei hei tabui khou rui phang ni cho tw e ta thu, Ringhpouc Ravguangc, damcloumei Ravguangc kamei rui aniu khang gayliangmei plan naimei tei, vision, mi tuang vision tei aniu phangmei hei gayliangmei vision, perfect swmei thukliangmei vision e twna aniu sa nuh e. Kumna hei tuang vision tei takumhna aniu phang khou na tw e ta thu, damcloumei Ravguangc, aniu khang ramh guayna chamdan lana bammei how ngamv rimei Ravguangc ta thayna kamei le anana tat bam khang kage nai the. Kumna Jisu ta laatowmei, thuiliangmei hei Jisu Khrista tei aniu tuang panty khou laatowmei hei thukliangmei e. Mi ta hei aniu tuang panty khou thukliangmei e kalam thu, kata kaling a laatow mak san Ravguangc tuang plan hei atuang panty khou hei zaeng khou rui ai lungc guang tuai twmei hei thay mak san thu, howna howna miktiatmei kum, kumhmei kumhmei tuang de. Paul tuang panty khou thay e, kamei hei gay hak the twna, mi hei nchumhmei tuang the twna kamei hei Christianmei nunc zu guay ta kamei rui rayriuna bam khwan e. Kumlana tat bammei tuang chaeng kamv khou tei Jisu ta kamei rui sauriu pumei ganv khou katuang lungning mik tiirak pat tu kum, kamik khou khamlouna bam bammei lip tei kathing kan tu kumna kalungning mik hei tiirak patlouna katuang panty tuang direction hei tii kalailou kan e. Thow thow kumhmei tuang panty khou ne, Jisu ta laatow pum ganv khou akhat chaeng tatna bammei tuang, akhat chaeng nchumhmei chaeng khou hei hei tat nimei chaeng the twmei thay patmei khou tu rui, kamei rui tabui tuang khou ta focus sw ni khatni mi hei bui ta priority cho twmei panty tuang kuidunmei kaguay tei kabam kabam khou sana tintulou e. Hei zu guay rui dincloumei thu, aniu tuang panty khou hei Jisu ta laatowmei tuang thay akhat hei aniu tuang lungning mik tiirak patloumei hei the. Paul rui Kolosimei pang khou kamei rui katuang ravsuai swna sw e tu e, mi kiu thu tabui tha tu e the. Ravguangc rui ningmei ta thayna nangniw khou padikmei nai khang huayney bam e twna sa e. Aniu hei Ravguangc rui ningmei ta thaymei, lungning mik khou how ramei Jisu Khrista rui ningmei tei, chwnmei tei, to see through God's eyes, to see through the eyes of Jesus. Mi hei kage naimei e. Aniu tuang ravsuai hei Ravguangc le, nang rui chwnmei kiu tabui cho, atuang panty khou nang rui kahawmei khou ta ata atuang lungning mik ta ni tiihowlou o twna huayney kha aniu kage nai e twna ning e. Kumna aniu tuang panty tuang kabau hei tabui swmei zaeng khou rui aniu hei mi tuang kandih khou lungc guanglou cho, ramh gay thei mbaanv khou hei naimei guay hei tabui khang cho tu e the. Kolosi 16, 1 tuang 16 khou tei salou de re. Kapaan rui khatni kakhang rui ramh guayna hei damclou pi tuang de. Atuang panty hei Ravguangc paan rui re khatni kakhang rui katuang purpose naina khang damclou tuang e twmei hei reyliangmei khou aniu hei mi guayna tuang common vision swna mi hei thay khang ge nai e. Kumlana, tukumhna mi tei aniu thay khang, kumhmei thei mi tei aniu attain sw khouna cho tw e ta thu, kai taanvmei ganv khat tuang thiak khou ta rui aniu thay nuh e. Kaipouc rui katuang idea naina mi thiak hei akai hei mi thiak hei talouna ro twna samei ganv khou tei, taanvmeipu ramh thei contractor pu rui kamei ningmei thiak khou duanc pat duanc gut mak e. Tiki kaipouc tuang chwn khou ta kamei taanv khang sw e. Mi tei tabui thiak khou rui kamei thayna tw e ta thu, kaipouc le alam katup khang, katuang vision ta tabui cho twmei thayna kathay khang kage nai e. Kumna, hei ta kumna aniu tuang panty khou ne, aniu tuang vision tuang kaipouc, aniu tuang panty tuang kaipouc le, tuanna katuang lat kathaymei, huayneymei khou khatni kalat hei nking a, kakhwan hei nking a, aniu ta zaylou khang kage nai e. Kumlana, mi tei na ramh e, kai taanvmeipu tuang training laaloumei, ramh gay ta katuang skill ta ni kage nai e. Pang pang a meic ganv khat rui taanv thay makmei tuang taanv khou tei gutna zuang gutna taanv rui nuh mak ge, blueprint nai pu hei na. Tiki thu kamei rui training kage nai e, ramh hei kathuk naina aniu hei kathay khang kage nai e. Aniu tuang line khou tei aniu kathuk naina ncham khang kage nai bu e. Kumlana, aniu kathik kathei thaymei mi hei ni mpeyna kage nai e. Howduhmei, kathuk ncham pum ganv khou aniu howduh puni, tat kanmei ganv khou tuang, khou tu rui guang nimei tuang nganv tei kakhatna aniu panty khou latrik nchammei puni, aniu tuang taanv tuang puni aniu hei thay chuyna thaymei hei kage nai e. Kumlana, meic ruc khou tei experience twmei hei kage nai e. Taanv taanvmeipu, kai taanvmeipu tuang experience hei kage nai e. Meic ganv khat, kai taanv pum ganv khou, hei taanv e thei, hei puat rabiu hei thei, nuh mak kan tu the, hei thiak hei sw hei thei suai pun the, kum hei a gay the twmei, simei gaymei, khaklakmei tuang, ningting kazaumei tei, experience kazaumei tei ningting kaling twna kau e. Wisdom twmei hei Ravguangc khou rui guangmei wisdom, tiki aniu tuang si gay thaymei khaklang pang ngammei tuang wisdom hei, aniu panty khou ni, Ravguangc tuang chwnmei khou aniu lungh khang, mi tei tamh khang kage nai, na kage nai e tw e tu thu hei hei wisdom twmei ni kage naimei khat the. Atuang panty khou, nang tuang panty khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang career khou, ramh gay thei nang tuang society khou Ravguangc tuang chwnmei hei bui cho twmei aniu particulars na ni thay khang ge nai e. Maansei kaguayna khang swna thu Ravguangc tuang chwn swna thu, khatni katuang vision swna thu meic guayna hei kahym khang tiilungmei twmei the. Tiki tabui thiak khou rui, tabui tuang thiak khou nang tuang panty hei particularly, ramh khe ta practically, tukumhna lungc key nina, kumhna guang tang khang Ravguangc tuang chwnmei tei twmei thu, meic ganv khat ta kauloumei thiak hei bai e, meic ganv khat ti hei piuloumei thiak hei bai e. Meic guay, meic ganv khat ta swlouna Ravguangc rui piulouna bam bammei tuang thiak tei aniu akhang kidana, ai thu lay tang ngatna kai rey rey bam khang ramh ge. Kalam thu aniu hei, aniu tuang shape hei bai bai e. Shape twmei hei, Pastor Rick Warren, Purpose Driven Life hymeipu rui kamei rui kasiamh paloumei tuang outline khat re. Shape, SHAPE twmei tha. Aniu khou spiritual gift nai e, S rui spiritual gift, Bumaengh tuang kaipat tiilou e. Heart twmei rui aniu tuang lungning khou tarimei, aniu tuang passion naimei azuh guay ta re. Abilities, mi hei aniu khou taanv thaymei, aniu tuang skill, thay heimei, ban thaymei, ramh gay thei, sasuan thay ngammei, mi azuh ta re. Personality, aniu mi hei rui, P hei rui personality e, personality trait, ganvsaekc rui variety kahaw e, ganvsaekc rui simple swmei kahaw e, ganvsaekc rui outgoing sw e, ganvsaekc rui introvert rey reymei e. Kummei, mi rui tei experience, atuang panty khou experience loumei, nang tuang panty khou gaymei simei experience lou kanmei mi zu guay tei Ravguangc rui piulou nuh e twna sa e. Mi guay tuang theilayna aniu tuang panty khou tabui tuang thiak khou aniu ta piulou ni cho twmei kamei rui madatlou e. Mi ta depend swna aniu panty khou tabui tuang thiak khou aniu hei tabui taanv chu swna ramh gay the, tabui tuang thiak khou Ravguangc ta simrui ai sw nuh cho twmei hei aniu hei piu zauc nuh e twna sa e. Aniu tuang panty khou lungning kabiumei zu guay face lou kanmei ta nganvna Ravguangc hei khat si swn rai mak ge twna sa e. Mi zu guay ta nganvna katuang zauzian taanv khang piu nuh de. Aniu tuang panty khou Ravguangc ta simrui swmei twmei hei Ravguangc ta twmei hei church khou simrui swmei na ramh mak ge tiki, ai rui taanv bammei taanv khou ramh gay ta atuang society khou, atuang kainingmei khou, atuang gaengzaeng khou bammei, atuang kaikhunc khou ramh gay the, kandih khou ryanrana bammei nunc azuh guay khang talou nuhmei tuang kasaeng mpeyna nai e. Mi tei arana khang khamei ramei rui akhang talou mak nga, akhang kamei rui hei ta swlou mak nga twmei tuang expectation rana kha lungmei panty ramh mak nga. Ai rui tabui tuang thiak khou sw nuh kan cho twna kat patmei tuang attitude khatni panty tei Ravguangc rui kahawmei e. Kumna particular swna kading khou rui ramh guayna hei lian thana mangmui hang kumna ramh gay tha biblical khou vision tuang translation hei hozan twmei khou rui pan tuang e mi hei mang, amu nunc khou kaniw tuang vision khou tii howloumei, prophet nunc khou tii lianloumei ramh gay the, mangmui khou ndauhloumei kummei guay ta, hei ta biblical tuang vision khou sa tuang e tiki hei khou ta rui na, hei dau ta thu kaniw hei kathaymei bam mak ge khatni Bible swna mak ge. Kummei zaeng khou rui amu zung nunc tei ravmun ding khang Ravguangc le maansei kak khou kaniw ti hei tii dingna alam khang kaniw ti hei si sw tuang e. Ntau ganv thu aniu ti hei zaylou khang Bible hei nai e. Ravguangc tuang bumaengc hei aniu tuang panty khou gulungclou pum ganv kha kamei rui guide swlou puni. Mi guay hei khatni spiritual guidance khatni katuang bumaengc rui aniu ta kasuloumei still small voice, mi hei kadaeng khou tuanna bammei nunc khang tiilou e. Ravguangc hei kauh mak ge twna sa e tiki thu, kabumaengc hei rimh rimhmei tuang lungning khou still swna kinga kadaeng khou tuanna bammei nunc khang kamei rui kasulou e, katuang chwnmei hei dinclou e. Kumlana kariangmei khou hei Matthew 6:33 khou samei tei, Ravguangc khatni katuang guangcdic ta phu o kummei tu e thei ramh guayna hei nang khang haplou puni de twna, ramh guayna hei tiilou puni de twmei tuang promise hei aniu Ravguangc ta phumei katuang chwnmei khou tatmei nunc guay khang tiilou puni the twmei tuang promise hei lana nsei hei aniu tuang panty khou aniu Ravguangc rui chwnmei kiu tabui cho twmei kathay khou khatni hikailou khou, ai rui tingkum hei zumei lungc khou ai atuang panty khou kummei hei ai Ravguangc khang katuang simrui swna kumna swni e twna hikailouna ramh gay thei, ai rui atuang kaikhunc khou kummei guang twlou ni e twna aniu huayneymei le kazauna, huayneyna taanmei ramh nga taanv khatni taanv patna latpiumei le kazauna aniu taanvmei sw kho. Mi hei sw khang guang tang khang Ravguangc rui pumtan tiiloumei sw pu di o. Swloumei guay khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw pu di tho. Thuanc ku the.